Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rasul menyampaikan sebuah pesan kepada Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Ya Ali, iftah ta'amaka bimilhi wakhtim bihi. Fa inna man iftataha bimilhi wakhtatama bihi ufiya min itnaini wa sab'ina an anwa'il bala, minha al-juzam wal baras. Ali, iftah ta'amaka bimilhi. Di saat gata pajoh makanan Ali, peuphon ngon garam. Kiban cara peuphon ngon garam, Teungku? Karena biasa adat di Aceh, nyan bak ulèe idang na geupeuduek sira. Kiban cara tukeh sira? Nyan kana nyoe. Meunoe, bèk meunoe, beuh. Ya, nyoe meunoe ka muphom göt, nyoe meunoe muphom hana göt. Ya, meucok pakon-pakon meusti ngon jaroe nyoe. Nyoe aneuk jaroe, jaroe ubat. Umpama ureueng droeneuh gatai keunong kura, neujak bak pustu teungku, neubi pikang ciwang saboh. Keupeue nyoe? Ubat kura. Kok brat sakét kura. Ha. Ka neubloe bak kura. Neujak u bilék, neupreh poh 12 poh 1 ka ipeuléh lampu. Neujak ju bak sagoe. Ha, neucok ubat, neucok ubat kura, Teungku. Neubuka, neucilat bak aneuk jaroe nyoe. Ho neupli, pat-pat nyang mungken nyang peureulèe membutuhkan obat untuk menyembuhkan penyakit kurab droeneuh. Ngon nyoe, Teungku. Neucilat sira ngon nyoe untuk ubat. Tam neucilat. Iftah ta'amaka bimilhi wakhtim bihi. Di saat gata ka lheueh seuleusai pajoh makanan Ali, wakhtim bihi. Lom juga ngon sira. Leurah jaroe segala macam, cok sira cilet ha. Cilet lom bak lidah. Pakon beumusti lagèe nyan? Fa inna man iftataha bimilhi wakhtatama bihi. Soe mantong nyang peuphon pajoh makanan dan tôb makanan deungon cilet sira, ufiya min itnaini wa sab'ina an anwa'il bala, geupeugah. Allah Subhanahu wa Taala akan neupeujeuet ureueng nyan daripada 72 boh peunyakét. Toh peunyakét-peunyakét nyan, toh sebagian peunyakét nyan minha al-juzam wal baras. Peunyakét tupak bak keudè budok, Teungku. Mungken juga peunyakét corona, Teungku, kan? Nyang teungoh beredar jinoe di Tionghoa, Tiongkok. Brat ka peunyakét nyan, virus nyan. Maka di, beuna cilet di, cilet di. Nyan salah saboh sunnah Rasul nyang harus geutanyoe amalkan. Nyang namun ata nyan lé geutanyoe taabaikan, bahkan itu merupakan jadinya sebuah abaian terhadap jasa baginda Rasul yang sangat luar biasa.